Williams yn troi tu fewn ar ergyd yn wych, ond yr arbediad yn well gan Webb. Webb yn ymestyn i fraich chwith ac yn arbed yn ardderchog. Ymwelwyr mewn oren yn colli ffordd yng nghanol y cae, taclus, Hulbert yn edrych am McLagan yn beryglus, yn ymddiffyn yn ôl, McLagan yn herio! Taro'r bar am ymdrech gan Cain McLagan. Oedd na gyffyrddiad gan George Ratcliffe, na'r cwestiwn mawr, ac os oedd na, oedd un arbediad mawr gan y gŵr yn y gol. McLagan mor agos. Tafa Benwyn. Sotli ac yn Louis Lloyd, y bel yn ôl at Lloyd! Ei ergyd o'n taro'r postyn! A fe nath Alex Lang yn wych. I neidio nôl ar ei draed. Ac wneud yr arbediad o'r ail ergyd. Young y cyffyrddiad lleiar, endiad gan Clark o arbediad rhagorol arall gan Luc Rees yn y gol i'r Barri.